bienvenue dans cet espace de recueillement et de prière. Si vous faites face aux attaques de langues malveillantes, si la médisance et la calomnie troublent votre paix et menacent votre destinée, cette prière est un refuge pour vous. Aujourd'hui, unis par la foi, nous invoquerons la puissance des psaumes 140 et 64 pour imposer le silence à toute voix qui s'élève contre vous dans le monde visible et invisible. Avant de nous unir dans cette prière fervente, je vous invite à poser un acte de foi. Si ce message résonne dans votre cœur, aimez cette vidéo pour témoigner de votre confiance en la protection divine. Chaque partage est une lumière offerte à une autre âme en détresse, un acte de charité qui étend la grâce de Dieu et brise les chaînes de la calomnie dans la vie de quelqu'un d'autre. Ne gardez pas cette intervention divine pour vous seul. Que le ciel enregistre votre foi alors que nous commençons ce chemin de délivrance. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Père céleste, je m'approche de ton trône de grâce avec audace et reconnaissance. Ta parole déclare dans le psaume 140, « Délivre-moi, Seigneur, des hommes mauvais, protège-moi des violents, qui méditent le mal dans leur cœur et chaque jour attisent la guerre. Ils ont la langue acérée comme celle du serpent, et sous leurs lèvres, un venin de vipère. » Père, je m'appuie sur cette promesse aujourd'hui. Chaque langue qui s'est élevée en jugement contre ton enfant, chaque parole prononcée pour détruire son caractère, chaque rumeur conçue pour ruiner sa réputation, j'ordonne qu'elle soit réduite au silence, maintenant, par le feu du Saint-Esprit. Que chaque parole malveillante tombe à terre, sans effet, au nom puissant de Jésus. Seigneur mon Dieu, tu es mon défenseur et mon bouclier. Le psaume 64 proclame, « Protège-moi du complot des méchants, de la conspiration des malfaisants. Ils affûtent leur langue comme une épée, ils ajustent leurs flèches, paroles amères, pour tirer dans l'ombre sur l'innocent, ils tirent sur lui soudain, sans rien craindre. Père, je te prie de me cacher de tout complot des méchants. Que leurs conseils secrets soient exposés et dispersés. Je décrète et déclare que chaque flèche de la langue décochée contre ma vie, ma famille, mon ministère, mes affaires, ma destinée, retourne à son expéditeur. Dès maintenant, je suis protégé par le sang de Jésus. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera, et toute langue qui s'élèvera contre moi en jugement sera condamnée. Tel est mon héritage en tant qu'enfant du Dieu Très-Haut. Au nom de Jésus-Christ, j'ordonne à tout esprit de surveillance chargé de rapporter ma vie à des autels maléfiques d'être aveuglé. Je déchaîne le feu de Dieu contre tout espion spirituel, tout esprit familier, tout agent des ténèbres collectant des informations sur moi pour alimenter la médisance et la calomnie. Je décrète la confusion divine dans le camp de mes ennemis. Lorsqu'ils se rassemblent pour parler contre moi, que leur langue soit confondue comme à la tour de Babel. Qu'ils se retournent les uns contre les autres. Ta parole dit dans le psaume 140, que le malheur de leurs propres lèvres retombe sur la tête de ceux qui m'assaillent. Je me tiens sur cette promesse aujourd'hui. Que chaque tourment qu'ils ont planifié pour moi devienne leur propre fardeau. Que chaque fosse qu'ils ont creusée pour ma chute devienne leur tombe. Que chaque filet qu'ils ont tendu pour mes pieds les capture. Telle est ma part en tant qu'enfant de l'Alliance. Saint-Esprit, j'invite ton feu à consumer toute semence de médisance plantée contre moi. Que ton feu dévorant détruise toute plantation maléfique dans l'esprit des hommes concernant mon nom. Je déracine chaque graine de calomnie par l'autorité du nom de Jésus. J'annule l'effet de chaque parole prononcée contre moi dans les lieux secrets. Ta parole dit dans le psaume 64, « Mes dieux leur tirent une flèche, soudain les voilà frappés. Leur propre langue les fait trébucher, et tous ceux qui les voient secouent la tête. Père, accomplis ta parole dans ma situation. Retourne leur propre langue contre eux. Que ceux qui ont creusé des fosses de destruction avec leurs paroles tombent dans leurs propres pièges. Que ceux qui ont tendu des filets de calomnie soient pris dans leurs propres ruses. Je déclare un renversement divin sur chaque parole maléfique prononcée contre moi. Précieux Seigneur, ta parole est un bouclier autour de moi. Je déclare le psaume 140 sur ma vie, Seigneur Dieu, ma force et mon salut, tu protèges ma tête au jour du combat. Tu es mon puissant libérateur. Tu protèges ma tête au jour de la bataille. Aucune flèche de la langue ne pénétrera ta couverture divine sur ma vie. Je décrète que mon nom est caché en Christ. Ma réputation est en sécurité dans les cours célestes. Mon caractère est défendu par le sang de l'agneau. Toute fausse accusation est réduite au silence maintenant. Toute langue menteuse est paralysée par la puissance de Dieu. Toute bouche calomnieuse est fermée par l'autorité de Jésus-Christ. Je suis justifié par la cour du ciel. Je suis innocenté par le juge de toute la terre. Père Dieu, expose chaque complot secret contre moi.
Le psaume 64 dit, ils s'encouragent à mal faire, ils se concertent pour tendre des pièges, ils disent, qui nous verra? Ils méditent des crimes, ils disent, nous avons un plan parfait. L'homme intérieur et le cœur sont un abîme. Seigneur, rien n'est caché à tes yeux. Expose chaque dessein caché. Découvre chaque réunion secrète. Révèle chaque conspiration malveillante. Que la lumière de ta vérité brille sur chaque coin sombre où mon nom est utilisé pour le mal. J'ordonne à la lumière de Dieu d'exposer toute chose cachée. Je décrète que ce qui a été dit dans les ténèbres sera entendu dans la lumière. Ce qui a été murmuré à l'oreille dans les chambres sera proclamé sur les toits. La vérité prévaudra sur tout mensonge. Mon innocence brillera comme le soleil de midi. Au nom puissant de Jésus, je brise le pouvoir de toute malédiction verbale prononcée contre moi. J'annule l'effet de chaque énoncé négatif. J'inverse chaque déclaration maléfique. J'annule chaque maléfice, chaque sort, chaque incantation, chaque charme, chaque prière mauvaise conçue pour me nuire par des mots. Par l'autorité au nom de Jésus, je déclare ces armes nulles et sans effet. Elles ne prospéreront pas. Elles n'aboutiront pas. Elles tombent à terre sans pouvoir. Ta parole dit, que le calomniateur ne s'établisse pas sur la terre, et que le malheur pourchasse l'homme violent. Je m'appuie sur cette promesse aujourd'hui. Aucun calomniateur assigné contre ma vie ne s'établira. Ils seront déracinés. Ils seront déplacés. Leurs paroles leur reviendront vides. Leurs plans échoueront. Leurs machinations ne réussiront pas. Dieu saint, place une garde sur ma propre bouche. Aide-moi à garder ma langue afin que je ne pêche pas contre toi ou contre les autres par mes paroles. Purifie mon langage afin que je puisse parler de vie et non de mort, de bénédiction et non de malédiction, de vérité et non de fausseté. Que mes paroles soient assaisonnées de grâce afin que je fasse partie de la solution et non du problème. Ta parole dit, assurément, les justes célébreront ton nom, et les hommes droits habiteront en ta présence. Je choisis de louer ton nom même au milieu de l'attaque. Je choisis de vivre dans la droiture en ta présence même lorsque je suis entouré de méchanceté. Je choisis de bénir quand d'autres maudissent. Je choisis de parler de vie quand d'autres parlent de mort. Que mon témoignage soit une lumière qui expose les ténèbres de la médisance et de la calomnie. Père miséricordieux, je prie pour ceux qui ont parlé contre moi. Pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Leurs langues sont devenues des instruments de l'ennemi, mais tu peux les transformer en instruments de bénédiction. Seigneur, traite les causes profondes de leurs actions, la jalousie, l'insécurité, l'amertume, la compétition qui les pousse à rabaisser les autres. Guéris leur cœur, renouvelle leurs esprits et redirigez leurs paroles. Mais jusqu'à ce que cette transformation ait lieu, j'ordonne à leurs mots de tomber à terre sans effet. Je décrète une barrière divine entre leur bouche et ma destinée. Je déclare un pare-feu spirituel entre leur calomnie et mon dessein. Leurs paroles ne m'entraveront pas. Leur médisance ne me retardera pas. Leurs rapports malveillants ne me feront pas dérailler. J'avance par la puissance de Dieu malgré toute parole contraire. Seigneur des armées, envoie tes anges guerriers combattre en mon nom. Dépêche des forces célestes pour réduire au silence chaque langue démoniaque qui alimente la médisance contre moi. Je lis tout esprit de calomnie opérant à travers des vases humains. Je lis tout esprit d'assassinat de caractère œuvrant contre mon nom. Je lis tout esprit de fausse accusation chargé de détruire mes relations. J'ordonne à ces esprits d'être réduits au silence, maintenant, par le feu de Dieu. Je déchaîne l'épée de l'esprit contre tout réseau démoniaque alimentant la médisance sur ma vie. Qu'ils soient dispersés par la puissance de Dieu. Qu'ils soient confus et divisés. Qu'ils se retournent les uns contre les autres. Ta parole dit dans le psaume 64, « Mais Dieu leur tire une flèche, soudain les voilà frappés. » Je me tiens sur cette promesse aujourd'hui. Que ta flèche divine frappe chaque langue qui refuse de se taire. Que tes armes célestes neutralisent chaque voix qui persiste à parler contre moi. Roi de gloire, lève-toi et que tes ennemis soient dispersés. Que ceux qui parlent mal de tes enfants fuient devant ta présence. Ta parole dit, je sais que le Seigneur défend la cause du pauvre et le droit du malheureux. Tu es un Dieu de justice. Tu défends la cause des nécessiteux. Lève-toi, ô Seigneur, et défends ma cause. Plaide mon cas contre ceux qui utilisent leur langue comme une arme. Justifie-moi en présence de mes accusateurs. Que ton verdict annule leur jugement. Que ta vérité triomphe de leurs mensonges.
Que ta lumière dissipe leurs ténèbres. Que ta voix fasse taire leur bruit. Je déclare que la cour céleste a statué en ma faveur. Le verdict est tombé. L'affaire est close. Chaque accusateur est réduit au silence. Chaque faux témoin est renvoyé. Chaque calomniateur est retiré de la salle d'audience de ma destinée. Juge juste, ta parole dit, que des charbons ardents tombent sur eux. Qu'ils soient jetés dans le feu, dans des abîmes d'où ils ne se relèveront pas. Je prie que chaque langue persistante qui refuse la correction, chaque calomniateur obstiné qui rejette le reproche, chaque médisant endurci qui continue dans la méchanceté, fasse face à ton jugement divin. Que les paroles mêmes qu'ils ont prononcées deviennent des charbons ardents sur leur propre tête. Que la calomnie même qu'ils ont répandue devienne une fosse sous leurs propres pieds. Qu'ils goûtent le fruit amer de leurs propres lèvres. Non pas parce que je cherche la vengeance, mais parce que je désire que la justice prévale. Non pas parce que je leur souhaite du mal, mais parce que j'aspire à ce que ta droiture triomphe. Par le sang de Jésus, je purifie mon nom de toute tache de calomnie. Je lave ma réputation dans le sang précieux de l'agneau. Chaque étiquette qu'ils m'ont attachée, chaque fausse identité qu'ils m'ont assignée, chaque réputation négative qu'ils ont créée pour moi, je les démolis maintenant par la puissance de Dieu. Je suis celui ou celle que Dieu dit que je suis. Je ne suis pas celui ou celle que les gens disent que je suis. Je suis défini par le verdict du ciel, non par la médisance de la terre. Je suis décrit par la parole de Dieu, non par les paroles des hommes. Dieu Tout-Puissant, ta parole déclare dans le psaume 64, « Alors tous les hommes craindront, ils proclameront l'œuvre de Dieu et méditeront sur ce qu'il a fait. Le juste se réjouira dans le Seigneur et cherchera en lui son refuge, tous ceux qui ont le cœur droit se glorifieront. » Je déclare que les attaques même destinées à me détruire deviendront des témoignages de ta délivrance. Les paroles même destinées à me diffamer deviendront des occasions pour ta gloire. La calomnie même destinée à me discréditer deviendra une plateforme pour ta louange. Que tous ceux qui entendent parler de ma justification craignent le Seigneur. Que tous ceux qui sont témoins de ma délivrance proclament les œuvres de Dieu. Je me réjouirai dans le Seigneur. Je trouverai refuge en lui. Je me glorifierai en son nom. Car il a fait taire mes accusateurs. Il a justifié ma cause. Il a défendu mon nom. Seigneur Jésus, tu as fait face à la calomnie ultime quand ils t'ont appelé Béelzéboul, le prince des démons. Ils ont remis en question ta naissance, ta santé mentale, tes motivations, ton intégrité. Pourtant, tu n'as pas riposté avec vengeance, mais tu t'es confié à celui qui juge avec justice. Donne-moi la grâce de suivre ton exemple. De pardonner à mes calomniateurs alors même que je prie pour leur silence. D'aimer mes ennemis alors même que je décrète leur défaite. De bénir ceux qui me maudissent alors même que j'annule leur malédiction. Saint-Esprit, accorde-moi une paix surnaturelle au milieu de cette bataille. Quand j'entends les rapports de ce que les autres disent, quand la médisance parvient à mes oreilles, quand la calomnie me revient, garde mon cœur stable, mon esprit calme, mes émotions équilibrées. Que je ne sois pas ébranlé par leurs paroles. Je me tiens ferme sur le rocher de l'approbation de Dieu. Je suis ancré dans le port de l'acceptation du ciel. Aucune parole prononcée contre moi ne peut me séparer de l'amour du Christ. Père fidèle, restaure tout ce que le calomniateur m'a volé. Restaure mes relations endommagées par la médisance. Restaure mes opportunités bloquées par de mauvais rapports. Restaure ma réputation ternie par de fausses accusations. Ce que l'ennemi a prévu pour le mal, tu le transformeras en bien. Je déclare une restauration divine sur chaque domaine affecté par les paroles malveillantes. Le double pour mes ennuis, la beauté pour les cendres, l'huile de joie pour le deuil, un vêtement de louange pour un esprit abattu. Au nom qui est au-dessus de tout nom, je brise le cycle de la calomnie générationnelle sur ma lignée familiale. Par le sang de Jésus, j'établis un nouvel héritage de paroles de vérité, de vie et de grâce dans ma famille. À partir de ce jour, nos paroles construiront et ne détruiront pas. Seigneur, je te remercie d'avoir entendu et exaucé ma prière. Je te loue pour avoir réduit au silence chaque langue malveillante qui parle contre moi. Je t'adore pour avoir mis fin à toute médisance concernant ma vie. Je te magnifie pour avoir stoppé toute calomnie visant mon nom. Ta parole ne retourne pas à toi sans effet. Tes promesses sont oui et amen. Je reçois la manifestation de cette prière par la foi. À partir de ce moment, je marche dans un nouveau niveau de protection contre les langues malveillantes. Votre libération a commencé aujourd'hui.
Les chaînes de la calomnie sont brisées. Les malédictions des langues malveillantes sont détruites. Et votre destinée est libérée de la prison de la fausse accusation. Cette prière ne s'arrête pas ici. Les anges de Dieu continuent de combattre pour vous, faisant taire les voix malveillantes dans des lieux que vous ne pouvez atteindre. Ne gardez pas cela pour vous. Quelqu'un, pris au piège de la médisance et de l'assassinat de caractère, a besoin de cette prière. Partagez-la et soyez un instrument de délivrance pour une autre âme. Le Dieu qui justifie a entendu votre cri, et un ordre divin de silence a été émis par la cour céleste contre toute voix élevée contre vous. Marchez dans cette liberté. Vivez dans cette libération. Avancez dans cette délivrance. Car celui que le Fils a franchi est réellement libre. Que la grâce et la paix de notre Seigneur vous accompagnent toujours. Bienvenue dans cet espace de recueillement et de prière. Si vous faites face aux attaques de langues malveillantes, si la médisance et la calomnie troublent votre paix et menacent votre destinée, cette prière est un refuge pour vous. Aujourd'hui, unis par la foi, nous invoquerons la puissance des psaumes 140 et 64 pour imposer le silence à toute voix qui s'élève contre vous dans le monde visible et invisible. Avant de nous unir dans cette prière fervente, je vous invite à poser un acte de foi. Si ce message résonne dans votre cœur, aimez cette vidéo pour témoigner de votre confiance en la protection divine. Chaque partage est une lumière offerte à une autre âme en détresse, un acte de charité qui étend la grâce de Dieu et brise les chaînes de la calomnie dans la vie de quelqu'un d'autre. Ne gardez pas cette intervention divine pour vous seul. Que le ciel enregistre votre foi alors que nous commençons ce chemin de délivrance. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Père céleste, je m'approche de ton trône de grâce avec audace et reconnaissance. Ta parole déclare dans le psaume 140, « Délivre-moi, Seigneur, des hommes mauvais, protège-moi des violents, qui méditent le mal dans leur cœur et chaque jour attisent la guerre. Ils ont la langue acérée comme celle du serpent, et sous leurs lèvres, un venin de vipère. Père, je m'appuie sur cette promesse aujourd'hui. Chaque langue qui s'est élevée en jugement contre ton enfant, chaque parole prononcée pour détruire son caractère, chaque rumeur conçue pour ruiner sa réputation, j'ordonne qu'elle soit réduite au silence, maintenant, par le feu du Saint-Esprit. Que chaque parole malveillante tombe à terre, sans effet, au nom puissant de Jésus. Seigneur mon Dieu, tu es mon défenseur et mon bouclier. Le psaume 64 proclame, « Protège-moi du complot des méchants, de la conspiration des malfaisants. Ils affûtent leur langue comme une épée, ils ajustent leurs flèches, paroles amères, pour tirer dans l'ombre sur l'innocent, ils tirent sur lui soudain, sans rien craindre. Père, je te prie de me cacher de tout complot des méchants. Que leurs conseils secrets soient exposés et dispersés. Je décrète et déclare que chaque flèche de la langue décochée contre ma vie, ma famille, mon ministère, mes affaires, ma destinée, retourne à son expéditeur. Dès maintenant, je suis protégé par le sang de Jésus. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera, et toute langue qui s'élèvera contre moi en jugement sera condamnée. Tel est mon héritage en tant qu'enfant du Dieu Très-Haut. Au nom de Jésus-Christ, j'ordonne à tout esprit de surveillance chargé de rapporter ma vie à des autels maléfiques d'être aveuglé. Je déchaîne le feu de Dieu contre tout espion spirituel, tout esprit familier, tout agent des ténèbres collectant des informations sur moi pour alimenter la médisance et la calomnie. Je décrète la confusion divine dans le camp de mes ennemis. Lorsqu'ils se rassemblent pour parler contre moi, que leur langue soit confondue comme à la tour de Babel. Qu'ils se retournent les uns contre les autres. Ta parole dit dans le psaume 140, que le malheur de leurs propres lèvres retombe sur la tête de ceux qui m'assaillent. Je me tiens sur cette promesse aujourd'hui. Que chaque tourment qu'ils ont planifié pour moi devienne leur propre fardeau. Que chaque fosse qu'ils ont creusée pour ma chute devienne leur tombe. Que chaque filet qu'ils ont tendu pour mes pieds les capture. Telle est ma part en tant qu'enfant de l'Alliance. Saint-Esprit, j'invite ton feu à consumer toute semence de médisance plantée contre moi. Que ton feu dévorant détruise toute plantation maléfique dans l'esprit des hommes concernant mon nom. Je déracine chaque graine de calomnie par l'autorité du nom de Jésus. J'annule l'effet de chaque parole prononcée contre moi dans les lieux secrets. Ta parole dit dans le psaume 64, « Mais Dieu leur tire une flèche, soudain les voilà frappés. Leur propre langue les fait trébucher, et tous ceux qui les voient secouent la tête. Père, accomplis ta parole dans ma situation. Retourne leur propre langue contre eux. Que ceux qui ont creusé des fosses de destruction avec leurs paroles tombent dans leur propre piège. Que ceux qui ont tendu des filets de calomnie soient pris dans leur propre ruse.
Je déclare un renversement divin sur chaque parole maléfique prononcée contre moi. Précieux Seigneur, ta parole est un bouclier autour de moi. Je déclare le psaume 140 sur ma vie, Seigneur Dieu, ma force et mon salut, tu protèges ma tête au jour du combat. Tu es mon puissant libérateur. Tu protèges ma tête au jour de la bataille. Aucune flèche de la langue ne pénétrera ta couverture divine sur ma vie. Je décrète que mon nom est caché en Christ. Ma réputation est en sécurité dans les cours célestes. Mon caractère est défendu par le sang de l'agneau. Toute fausse accusation est réduite au silence maintenant. Toute langue menteuse est paralysée par la puissance de Dieu. Toute bouche calomnieuse est fermée par l'autorité de Jésus-Christ. Je suis justifié par la cour du ciel. Je suis innocenté par le juge de toute la terre. Père Dieu, expose chaque complot secret contre moi. Le psaume 64 dit, ils s'encouragent à mal faire, ils se concertent pour tendre des pièges, ils disent, qui nous verra? Ils méditent des crimes, ils disent, nous avons un plan parfait. L'homme intérieur et le cœur sont un abîme. Seigneur, rien n'est caché à tes yeux. Expose chaque dessein caché. Découvre chaque réunion secrète. Révèle chaque conspiration malveillante. Que la lumière de ta vérité brille sur chaque coin sombre où mon nom est utilisé pour le mal. J'ordonne à la lumière de Dieu d'exposer toute chose cachée. Je décrète que ce qui a été dit dans les ténèbres sera entendu dans la lumière. Ce qui a été murmuré à l'oreille dans les chambres sera proclamé sur les toits. La vérité prévaudra sur tout mensonge. Mon innocence brillera comme le soleil de midi. Au nom puissant de Jésus, je brise le pouvoir de toute malédiction verbale prononcée contre moi. J'annule l'effet de chaque énoncé négatif. J'inverse chaque déclaration maléfique. J'annule chaque maléfice, chaque sort, chaque incantation, chaque charme, chaque prière mauvaise conçue pour me nuire par des mots. Par l'autorité au nom de Jésus, je déclare ces armes nulles et sans effet. Elles ne prospéreront pas. Elles n'aboutiront pas. Elles tombent à terre sans pouvoir. Ta parole dit, que le calomniateur ne s'établisse pas sur la terre, et que le malheur pourchasse l'homme violent. Je m'appuie sur cette promesse aujourd'hui. Aucun calomniateur assigné contre ma vie ne s'établira. Ils seront déracinés. Ils seront déplacés. Leurs paroles leur reviendront vides. Leurs plans échoueront. Leurs machinations ne réussiront pas. Dieu saint, place une garde sur ma propre bouche. Aide-moi à garder ma langue afin que je ne pêche pas contre toi ou contre les autres par mes paroles. Purifie mon langage afin que je puisse parler de vie et non de mort, de bénédiction et non de malédiction, de vérité et non de fausseté. Que mes paroles soient assaisonnées de grâce afin que je fasse partie de la solution et non du problème. Ta parole dit, assurément, les justes célébreront ton nom, et les hommes droits habiteront en ta présence. Je choisis de louer ton nom même au milieu de l'attaque. Je choisis de vivre dans la droiture en ta présence même lorsque je suis entouré de méchanceté. Je choisis de bénir quand d'autres maudissent. Je choisis de parler de vie quand d'autres parlent de mort. Que mon témoignage soit une lumière qui expose les ténèbres de la médisance et de la calomnie. Père miséricordieux, je prie pour ceux qui ont parlé contre moi. Pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Leurs langues sont devenues des instruments de l'ennemi, mais tu peux les transformer en instruments de bénédiction. Seigneur, traite les causes profondes de leurs actions, la jalousie, l'insécurité, l'amertume, la compétition qui les pousse à rabaisser les autres. Guéris leur cœur, renouvelle leurs esprits et redirigez leurs paroles. Mais jusqu'à ce que cette transformation ait lieu, j'ordonne à leurs mots de tomber à terre sans effet. Je décrète une barrière divine entre leur bouche et ma destinée. Je déclare un pare-feu spirituel entre leur calomnie et mon dessein. Leurs paroles ne m'entraveront pas. Leur médisance ne me retardera pas. Leurs rapports malveillants ne me feront pas dérailler. J'avance par la puissance de Dieu malgré toute parole contraire. Seigneur des armées, envoie tes anges guerriers combattre en mon nom. Dépêche des forces célestes pour réduire au silence chaque langue démoniaque qui alimente la médisance contre moi. Je lis tout esprit de calomnie opérant à travers des vases humains. Je lis tout esprit d'assassinat de caractère œuvrant contre mon nom. Je lis tout esprit de fausse accusation chargé de détruire mes relations. J'ordonne à ces esprits d'être réduits au silence, maintenant, par le feu de Dieu. Je déchaîne l'épée de l'esprit contre tout réseau démoniaque alimentant la médisance sur ma vie. Qu'il soit dispersé par la puissance de Dieu.
Qu'ils soient confus et divisés. Qu'ils se retournent les uns contre les autres. Ta parole dit dans le psaume 64, « Mais Dieu leur tire une flèche, soudain les voilà frappés. » Je me tiens sur cette promesse aujourd'hui. Que ta flèche divine frappe chaque langue qui refuse de se taire. Que tes armes célestes neutralisent chaque voix qui persiste à parler contre moi. Roi de gloire, lève-toi et que tes ennemis soient dispersés. Que ceux qui parlent mal de tes enfants fuient devant ta présence. Ta parole dit, je sais que le Seigneur défend la cause du pauvre et le droit du malheureux. Tu es un Dieu de justice. Tu défends la cause des nécessiteux. Lève-toi, ô Seigneur, et défends ma cause. Plaide mon cas contre ceux qui utilisent leur langue comme une arme. Justifie-moi en présence de mes accusateurs. Que ton verdict annule leur jugement. Que ta vérité triomphe de leurs mensonges. Que ta lumière dissipe leurs ténèbres. Que ta voix fasse taire leur bruit. Je déclare que la cour céleste a statué en ma faveur. Le verdict est tombé. L'affaire est close. Chaque accusateur est réduit au silence. Chaque faux témoin est renvoyé. Chaque calomniateur est retiré de la salle d'audience de ma destinée. Juge juste, ta parole dit, que des charbons ardents tombent sur eux. Qu'ils soient jetés dans le feu, dans des abîmes d'où ils ne se relèveront pas. Je prie que chaque langue persistante qui refuse la correction, chaque calomniateur obstiné qui rejette le reproche, chaque médisant endurci qui continue dans la méchanceté, fasse face à ton jugement divin. Que les paroles mêmes qu'ils ont prononcées deviennent des charbons ardents sur leur propre tête. Que la calomnie même qu'ils ont répandue devienne une fosse sous leurs propres pieds. Qu'ils goûtent le fruit amer de leurs propres lèvres. Non pas parce que je cherche la vengeance, mais parce que je désire que la justice prévale. Non pas parce que je leur souhaite du mal, mais parce que j'aspire à ce que ta droiture triomphe. Par le sang de Jésus, je purifie mon nom de toute tache de calomnie. Je lave ma réputation dans le sang précieux de l'agneau. Chaque étiquette qu'ils m'ont attachée, chaque fausse identité qu'ils m'ont assignée, chaque réputation négative qu'ils ont créée pour moi, je les démolis maintenant par la puissance de Dieu. Je suis celui ou celle que Dieu dit que je suis. Je ne suis pas celui ou celle que les gens disent que je suis. Je suis défini par le verdict du ciel, non par la médisance de la terre. Je suis décrit par la parole de Dieu, non par les paroles des hommes. Dieu Tout-Puissant, ta parole déclare dans le psaume 64, « Alors tous les hommes craindront, ils proclameront l'œuvre de Dieu et méditeront sur ce qu'il a fait. Le juste se réjouira dans le Seigneur et cherchera en lui son refuge, tous ceux qui ont le cœur droit se glorifieront. » Je déclare que les attaques même destinées à me détruire deviendront des témoignages de ta délivrance. Les paroles même destinées à me diffamer deviendront des occasions pour ta gloire. La calomnie même destinée à me discréditer deviendra une plateforme pour ta louange. Que tous ceux qui entendent parler de ma justification craignent le Seigneur. Que tous ceux qui sont témoins de ma délivrance proclament les œuvres de Dieu. Je me réjouirai dans le Seigneur. Je trouverai refuge en lui. Je me glorifierai en son nom. Car il a fait taire mes accusateurs. Il a justifié ma cause. Il a défendu mon nom. Seigneur Jésus, tu as fait face à la calomnie ultime quand ils t'ont appelé Béelzéboul, le prince des démons. Ils ont remis en question ta naissance, ta santé mentale, tes motivations, ton intégrité. Pourtant, tu n'as pas riposté avec vengeance, mais tu t'es confié à celui qui juge avec justice. Donne-moi la grâce de suivre ton exemple. De pardonner à mes calomniateurs alors même que je prie pour leur silence. D'aimer mes ennemis alors même que je décrète leur défaite. De bénir ceux qui me maudissent alors même que j'annule leur malédiction. Saint-Esprit, accorde-moi une paix surnaturelle au milieu de cette bataille. Quand j'entends les rapports de ce que les autres disent, quand la médisance parvient à mes oreilles, quand la calomnie me revient, garde mon cœur stable, mon esprit calme, mes émotions équilibrées. Que je ne sois pas ébranlé par leurs paroles. Je me tiens ferme sur le rocher de l'approbation de Dieu. Je suis ancré dans le port de l'acceptation du ciel. Aucune parole prononcée contre moi ne peut me séparer de l'amour du Christ. Père fidèle, restaure tout ce que le calomniateur m'a volé. Restaure mes relations endommagées par la médisance. Restaure mes opportunités bloquées par de mauvais rapports. Restaure ma réputation ternie par de fausses accusations. Ce que l'ennemi a prévu pour le mal, tu le transformeras en bien. Je déclare une restauration divine sur chaque domaine affecté par les paroles malveillantes. Le double pour mes ennuis,
la beauté pour les cendres, l'huile de joie pour le deuil, un vêtement de louange pour un esprit abattu. Au nom qui est au-dessus de tout nom, je brise le cycle de la calomnie générationnelle sur ma lignée familiale. Par le sang de Jésus, j'établis un nouvel héritage de paroles de vérité, de vie et de grâce dans ma famille. À partir de ce jour, nos paroles construiront et ne détruiront pas. Seigneur, je te remercie d'avoir entendu et exaucé ma prière. Je te loue pour avoir réduit au silence chaque langue malveillante qui parle contre moi. Je t'adore pour avoir mis fin à toute médisance concernant ma vie. Je te magnifie pour avoir stoppé toute calomnie visant mon nom. Ta parole ne retourne pas à toi sans effet. Tes promesses sont oui et amen. Je reçois la manifestation de cette prière par la foi. À partir de ce moment, je marche dans un nouveau niveau de protection contre les langues malveillantes. Votre libération a commencé aujourd'hui. Les chaînes de la calomnie sont brisées. Les malédictions des langues malveillantes sont détruites. Et votre destinée est libérée de la prison de la fausse accusation. Cette prière ne s'arrête pas ici. Les anges de Dieu continuent de combattre pour vous, faisant taire les voix malveillantes dans des lieux que vous ne pouvez atteindre. Ne gardez pas cela pour vous. Quelqu'un, pris au piège de la médisance et de l'assassinat de caractère, a besoin de cette prière. Partagez-la et soyez un instrument de délivrance pour une autre âme. Le Dieu qui justifie a entendu votre cri, et un ordre divin de silence a été émis par la cour céleste contre toute voix élevée contre vous. Marchez dans cette liberté. Vivez dans cette libération. Avancez dans cette délivrance. Car celui que le Fils a franchi est réellement libre. Que la grâce et la paix de notre Seigneur vous accompagnent toujours. Bienvenue dans cet espace de recueillement et de prière. Si vous faites face aux attaques de langues malveillantes, si la médisance et la calomnie troublent votre paix et menacent votre destinée, cette prière est un refuge pour vous. Aujourd'hui, unis par la foi, nous invoquerons la puissance des psaumes 140 et 64 pour imposer le silence à toute voix qui s'élève contre vous dans le monde visible et invisible. Avant de nous unir dans cette prière fervente, je vous invite à poser un acte de foi. Si ce message résonne dans votre cœur, aimez cette vidéo pour témoigner de votre confiance en la protection divine. Chaque partage est une lumière offerte à une autre âme en détresse, un acte de charité qui étend la grâce de Dieu et brise les chaînes de la calomnie dans la vie de quelqu'un d'autre. Ne gardez pas cette intervention divine pour vous seul. Que le ciel enregistre votre foi alors que nous commençons ce chemin de délivrance. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Père céleste, je m'approche de ton trône de grâce avec audace et reconnaissance. Ta parole déclare dans le psaume 140, « Délivre-moi, Seigneur, des hommes mauvais, protège-moi des violents, qui méditent le mal dans leur cœur et chaque jour attisent la guerre. Ils ont la langue acérée comme celle du serpent, et sous leurs lèvres, un venin de vipère. » Père, je m'appuie sur cette promesse aujourd'hui. Chaque langue qui s'est élevée en jugement contre ton enfant, chaque parole prononcée pour détruire son caractère, chaque rumeur conçue pour ruiner sa réputation, j'ordonne qu'elle soit réduite au silence, maintenant, par le feu du Saint-Esprit. Que chaque parole malveillante tombe à terre, sans effet, au nom puissant de Jésus. Seigneur mon Dieu, tu es mon défenseur et mon bouclier. Le psaume 64 proclame, « Protège-moi du complot des méchants, de la conspiration des malfaisants. Ils affûtent leur langue comme une épée, ils ajustent leurs flèches, paroles amères, pour tirer dans l'ombre sur l'innocent, ils tirent sur lui soudain, sans rien craindre. Père, je te prie de me cacher de tout complot des méchants. Que leurs conseils secrets soient exposés et dispersés. Je décrète et déclare que chaque flèche de la langue décochée contre ma vie, ma famille, mon ministère, mes affaires, ma destinée, retourne à son expéditeur. Dès maintenant, je suis protégé par le sang de Jésus. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera, et toute langue qui s'élèvera contre moi en jugement sera condamnée. Tel est mon héritage en tant qu'enfant du Dieu Très-Haut. Au nom de Jésus-Christ, j'ordonne à tout esprit de surveillance chargé de rapporter ma vie à des autels maléfiques d'être aveuglé. Je déchaîne le feu de Dieu contre tout espion spirituel, tout esprit familier, tout agent des ténèbres collectant des informations sur moi pour alimenter la médisance et la calomnie. Je décrète la confusion divine dans le camp de mes ennemis. Lorsqu'ils se rassemblent pour parler contre moi, que leur langue soit confondue comme à la tour de Babel. Qu'ils se retournent les uns contre les autres. Ta parole dit dans le psaume 140, que le malheur de leurs propres lèvres retombe sur la tête de ceux qui m'assaillent. Je me tiens sur cette promesse aujourd'hui. Que chaque tourment qu'ils ont planifié pour moi devienne leur propre fardeau.
Que chaque fosse qu'ils ont creusée pour ma chute devienne leur tombe. Que chaque filet qu'ils ont tendu pour mes pieds les capture. Telle est ma part en tant qu'enfant de l'Alliance. Saint-Esprit, j'invite ton feu à consumer toute semence de médisance plantée contre moi. Que ton feu dévorant détruise toute plantation maléfique dans l'esprit des hommes concernant mon nom. Je déracine chaque graine de calomnie par l'autorité du nom de Jésus. J'annule l'effet de chaque parole prononcée contre moi dans les lieux secrets. Ta parole dit dans le psaume 64, « Mais Dieu leur tire une flèche, soudain les voilà frappés. Leur propre langue les fait trébucher, et tous ceux qui les voient secouent la tête. Père, accomplis ta parole dans ma situation. Retourne leur propre langue contre eux. Que ceux qui ont creusé des fosses de destruction avec leurs paroles tombent dans leur propre piège. Que ceux qui ont tendu des filets de calomnie soient pris dans leur propre ruse. Je déclare un renversement divin sur chaque parole maléfique prononcée contre moi. Précieux Seigneur, ta parole est un bouclier autour de moi. Je déclare le psaume 140 sur ma vie, Seigneur Dieu, ma force et mon salut, tu protèges ma tête au jour du combat. Tu es mon puissant libérateur. Tu protèges ma tête au jour de la bataille. Aucune flèche de la langue ne pénétrera ta couverture divine sur ma vie. Je décrète que mon nom est caché en Christ. Ma réputation est en sécurité dans les cours célestes. Mon caractère est défendu par le sang de l'agneau. Toute fausse accusation est réduite au silence maintenant. Toute langue menteuse est paralysée par la puissance de Dieu. Toute bouche calomnieuse est fermée par l'autorité de Jésus-Christ. Je suis justifié par la cour du ciel. Je suis innocenté par le juge de toute la terre. Père Dieu, expose chaque complot secret contre moi. Le psaume 64 dit, « Ils s'encouragent à mal faire, ils se concertent pour tendre des pièges, ils disent, qui nous verra ? Ils méditent des crimes, ils disent, nous avons un plan parfait. L'homme intérieur et le cœur sont un abîme. Seigneur, rien n'est caché à tes yeux. Expose chaque dessein caché. Découvre chaque réunion secrète. Révèle chaque conspiration malveillante. Que la lumière de ta vérité brille sur chaque coin sombre où mon nom est utilisé pour le mal. J'ordonne à la lumière de Dieu d'exposer toute chose cachée. Je décrète que ce qui a été dit dans les ténèbres sera entendu dans la lumière. Ce qui a été murmuré à l'oreille dans les chambres sera proclamé sur les toits. La vérité prévaudra sur tout mensonge. Mon innocence brillera comme le soleil de midi. Au nom puissant de Jésus, je brise le pouvoir de toute malédiction verbale prononcée contre moi. J'annule l'effet de chaque énoncé négatif. J'inverse chaque déclaration maléfique. J'annule chaque maléfice, chaque sort, chaque incantation, chaque charme, chaque prière mauvaise conçue pour me nuire par des mots. Par l'autorité au nom de Jésus, je déclare ces armes nulles et sans effet. Elles ne prospéreront pas. Elles n'aboutiront pas. Elles tombent à terre sans pouvoir. Ta parole dit, que le calomniateur ne s'établisse pas sur la terre, et que le malheur pourchasse l'homme violent. Je m'appuie sur cette promesse aujourd'hui. Aucun calomniateur assigné contre ma vie ne s'établira. Ils seront déracinés. Ils seront déplacés. Leurs paroles leur reviendront vides. Leurs plans échoueront. Leurs machinations ne réussiront pas. Dieu saint, place une garde sur ma propre bouche. Aide-moi à garder ma langue afin que je ne pêche pas contre toi ou contre les autres par mes paroles. Purifie mon langage afin que je puisse parler de vie et non de mort, de bénédiction et non de malédiction, de vérité et non de fausseté. Que mes paroles soient assaisonnées de grâce afin que je fasse partie de la solution et non du problème. Ta parole dit, assurément, les justes célébreront ton nom, et les hommes droits habiteront en ta présence. Je choisis de louer ton nom même au milieu de l'attaque. Je choisis de vivre dans la droiture en ta présence même lorsque je suis entouré de méchanceté. Je choisis de bénir quand d'autres maudissent. Je choisis de parler de vie quand d'autres parlent de mort. Que mon témoignage soit une lumière qui expose les ténèbres de la médisance et de la calomnie. Père miséricordieux, je prie pour ceux qui ont parlé contre moi. Pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Leurs langues sont devenues des instruments de l'ennemi, mais tu peux les transformer en instruments de bénédiction. Seigneur, traite les causes profondes de leurs actions, la jalousie, l'insécurité, l'amertume, la compétition qui les pousse à rabaisser les autres. Guéris leur cœur, renouvelle leurs esprits et redirigez leurs paroles. Mais jusqu'à ce que cette transformation ait lieu, j'ordonne à leurs mots de tomber à terre sans effet.
Je décrète une barrière divine entre leur bouche et ma destinée. Je déclare un pare-feu spirituel entre leur calomnie et mon dessein. Leurs paroles ne m'entraveront pas. Leur médisance ne me retardera pas. Leurs rapports malveillants ne me feront pas dérailler. J'avance par la puissance de Dieu malgré toute parole contraire. Seigneur des armées, envoie tes anges guerriers combattre en mon nom. Dépêche des forces célestes pour réduire au silence chaque langue démoniaque qui alimente la médisance contre moi. Je lis tout esprit de calomnie opérant à travers des vases humains. Je lis tout esprit d'assassinat de caractère œuvrant contre mon nom. Je lis tout esprit de fausse accusation chargé de détruire mes relations. J'ordonne à ces esprits d'être réduits au silence, maintenant, par le feu de Dieu. Je déchaîne l'épée de l'esprit contre tout réseau démoniaque alimentant la médisance sur ma vie. Qu'ils soient dispersés par la puissance de Dieu. Qu'ils soient confus et divisés. Qu'ils se retournent les uns contre les autres. Ta parole dit dans le psaume 64, « Mais Dieu leur tire une flèche, soudain les voilà frappés. » Je me tiens sur cette promesse aujourd'hui. Que ta flèche divine frappe chaque langue qui refuse de se taire. Que tes armes célestes neutralisent chaque voix qui persiste à parler contre moi. Roi de gloire, lève-toi et que tes ennemis soient dispersés. Que ceux qui parlent mal de tes enfants fuient devant ta présence. Ta parole dit, je sais que le Seigneur défend la cause du pauvre et le droit du malheureux. Tu es un Dieu de justice. Tu défends la cause des nécessiteux. Lève-toi, ô Seigneur, et défends ma cause. Plaide mon cas contre ceux qui utilisent leur langue comme une arme. Justifie-moi en présence de mes accusateurs. Que ton verdict annule leur jugement. Que ta vérité triomphe de leurs mensonges. Que ta lumière dissipe leurs ténèbres. Que ta voix fasse taire leur bruit. Je déclare que la cour céleste a statué en ma faveur. Le verdict est tombé. L'affaire est close. Chaque accusateur est réduit au silence. Chaque faux témoin est renvoyé. Chaque calomniateur est retiré de la salle d'audience de ma destinée. Juge juste, ta parole dit, que des charbons ardents tombent sur eux. Qu'ils soient jetés dans le feu, dans des abîmes d'où ils ne se relèveront pas. Je prie que chaque langue persistante qui refuse la correction, chaque calomniateur obstiné qui rejette le reproche, chaque médisant endurci qui continue dans la méchanceté, fasse face à ton jugement divin. Que les paroles mêmes qu'ils ont prononcées deviennent des charbons ardents sur leur propre tête. Que la calomnie même qu'ils ont répandue devienne une fosse sous leurs propres pieds. Qu'ils goûtent le fruit amer de leurs propres lèvres. Non pas parce que je cherche la vengeance, mais parce que je désire que la justice prévale. Non pas parce que je leur souhaite du mal, mais parce que j'aspire à ce que ta droiture triomphe. Par le sang de Jésus, je purifie mon nom de toute tache de calomnie. Je lave ma réputation dans le sang précieux de l'agneau. Chaque étiquette qu'ils m'ont attachée, chaque fausse identité qu'ils m'ont assignée, chaque réputation négative qu'ils ont créée pour moi, je les démolis maintenant par la puissance de Dieu. Je suis celui ou celle que Dieu dit que je suis. Je ne suis pas celui ou celle que les gens disent que je suis. Je suis défini par le verdict du ciel, non par la médisance de la terre. Je suis décrit par la parole de Dieu, non par les paroles des hommes. Dieu Tout-Puissant, ta parole déclare dans le psaume 64, « Alors tous les hommes craindront, ils proclameront l'œuvre de Dieu et méditeront sur ce qu'il a fait. Le juste se réjouira dans le Seigneur et cherchera en lui son refuge, tous ceux qui ont le cœur droit se glorifieront. » Je déclare que les attaques même destinées à me détruire deviendront des témoignages de ta délivrance. Les paroles même destinées à me diffamer deviendront des occasions pour ta gloire. La calomnie même destinée à me discréditer deviendra une plateforme pour ta louange. Que tous ceux qui entendent parler de ma justification craignent le Seigneur. Que tous ceux qui sont témoins de ma délivrance proclament les œuvres de Dieu. Je me réjouirai dans le Seigneur. Je trouverai refuge en lui. Je me glorifierai en son nom. Car il a fait taire mes accusateurs. Il a justifié ma cause. Il a défendu mon nom. Seigneur Jésus, tu as fait face à la calomnie ultime quand ils t'ont appelé Béelzéboul, le prince des démons. Ils ont remis en question ta naissance, ta santé mentale, tes motivations, ton intégrité. Pourtant, tu n'as pas riposté avec vengeance, mais tu t'es confié à celui qui juge avec justice. Donne-moi la grâce de suivre ton exemple. De pardonner à mes calomniateurs alors même que je prie pour leur silence. D'aimer mes ennemis alors même que je décrète leur défaite. De bénir ceux qui me maudissent alors même que j'annule leur malédiction.
Saint-Esprit, accorde-moi une paix surnaturelle au milieu de cette bataille. Quand j'entends les rapports de ce que les autres disent, quand la médisance parvient à mes oreilles, quand la calomnie me revient, garde mon cœur stable, mon esprit calme, mes émotions équilibrées. Que je ne sois pas ébranlé par leurs paroles. Je me tiens ferme sur le rocher de l'approbation de Dieu. Je suis ancré dans le port de l'acceptation du ciel. Aucune parole prononcée contre moi ne peut me séparer de l'amour du Christ. Père fidèle, restaure tout ce que le calomniateur m'a volé. Restaure mes relations endommagées par la médisance. Restaure mes opportunités bloquées par de mauvais rapports. Restaure ma réputation ternie par de fausses accusations. Ce que l'ennemi a prévu pour le mal, tu le transformeras en bien. Je déclare une restauration divine sur chaque domaine affecté par les paroles malveillantes. Le double pour mes ennuis, la beauté pour les cendres, l'huile de joie pour le deuil, un vêtement de louange pour un esprit abattu. Au nom qui est au-dessus de tout nom, je brise le cycle de la calomnie générationnelle sur ma lignée familiale. Par le sang de Jésus, j'établis un nouvel héritage de paroles de vérité, de vie et de grâce dans ma famille. À partir de ce jour, nos paroles construiront et ne détruiront pas. Seigneur, je te remercie d'avoir entendu et exaucé ma prière. Je te loue pour avoir réduit au silence chaque langue malveillante qui parle contre moi. Je t'adore pour avoir mis fin à toute médisance concernant ma vie. Je te magnifie pour avoir stoppé toute calomnie visant mon nom. Ta parole ne retourne pas à toi sans effet. Tes promesses sont oui et amen. Je reçois la manifestation de cette prière par la foi. À partir de ce moment, je marche dans un nouveau niveau de protection contre les langues malveillantes. Votre libération a commencé aujourd'hui. Les chaînes de la calomnie sont brisées. Les malédictions des langues malveillantes sont détruites. Et votre destinée est libérée de la prison de la fausse accusation. Cette prière ne s'arrête pas ici. Les anges de Dieu continuent de combattre pour vous, faisant taire les voix malveillantes dans des lieux que vous ne pouvez atteindre. Ne gardez pas cela pour vous. Quelqu'un, pris au piège de la médisance et de l'assassinat de caractère, a besoin de cette prière. Partagez-la et soyez un instrument de délivrance pour une autre âme. Le Dieu qui justifie a entendu votre cri, et un ordre divin de silence a été émis par la cour céleste contre toute voix élevée contre vous. Marchez dans cette liberté. Vivez dans cette libération. Avancez dans cette délivrance. Car celui que le Fils a franchi est réellement libre. Que la grâce et la paix de notre Seigneur vous accompagnent toujours.